Ọba ayé wa o, ọ̀rá ayé wa lè kẹ́bí náà mọ́. Ọ̀rá ayé wa lè Share this video. My WhatsApp, as you're watching this guy. Ẹ wo ẹ, ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo ẹ. Imagine, yeah. That's DJ Absi part one. Business con Shopify e batti i record di vendite con il checkout che converte di più al mondo. Hai capito bene, il checkout che converte. Share this video. I'll set it anyhow. Share this video, guys. Areba! Dogun gbazia. Aya tie gun ere. Adesekia one of Holland. Share this video, guys. Go and call me Rose Van. Hey, Rose. Rose Van, the adulterous woman. Rose Van, the evil woman. Rose Van, oh, in Holland. No, hey, Rose Van, no, do they go the view in Holland? No. Oh, I saw, I share you now. Let's kill the music. Let's go straight to the reason why we are here. to every one of you guys that are watching this broadcast. Oh, I must talk national peace to reign. You know my drink. I want you. Oh. At least, let's try as much as possible to welcome this our sister to our platform as usual. Mr. Adesekia of Holland. I know the story now. I mean, yeah. Adesagbon, Rose Van. No, ya Adesagbon, ya Riovan. Wa ya ti Rose re, Rose ni gbe ya gbia. Egbe ya gbia no re Holland, no gbasha wo ya we party. Wa ya ti Rose re go, odo kin ave tuwe. Wa ya ti Rose re o, odo kin atu eko. Wa ya ti Rose re, Adesagbon. Don de wa gbon ne. Ona ga ti Adesagbon ko. Wa do ga Adesagbon o, no gbasha wo we Denmark. Okin awe party, oka ya gbasha wo ne we Denmark oko. Wa ya ti Rose re go to go kin ave tie. Okpe no kewu, aga gbe gba e kegade. Oga yi go ya brabe presenter na ge do saga yen. Odo tue neko, e mata e osegun me nwa neko. Oh. Ari okwe. Gume ye emi no rere ya saga we. Emi no rere ya saga we. Emi no rere no. E ya saga we. E Rose Van. Adesagbon. We no bribe Eddie Murphy nege saga we. Eddie Murphy na saga iyu e. We na ga yigo ya bribe. Oze no we do. Otek menye no. Wago money ye mu ga je we bo. Nesa me yi ye to gize. Omo ni ye mu la we bo. Nesa me yi ye to. Omo ni ye mu ga je we bo. Deri sa me yi ye to ze. Abi we so be we bo ye na su ma kugbe. Eye ga pe bo le le Adesagbon. Eye ga pe bo le le Adesagbon. Wa ni bugi yo wa Adesagbon ma gi ye. Awe we nu we. Eri omo ki awe ko. We nu ijwe. Eri omo ki awe huwe. Wa ga Adesagbon ni gbe age gbo. Oyi gbe age ya we party. Ogba shawo ne we de ma ko ya yi ko e adupon. Oya si le go ti yo ko, sister si le go ti yo. Ura so we ra we do. O go fi aye va. Ọmọ sẹ ti dọlọ we ra yi we do lọ ba ye yi we do. O wa no pa re. Ura se ke no vi ye. Isi so no, iye do me wa do da yo. Uso ke ne o. Ge we ze ma ri re gbe. Ara yi ga gbo kese we da. Ge we ze ma ri re. E ya yo bo yo. Asokene ye, iye no ge o, eze ire o. Asokene ye, efagbedu zola, no la Adesagbon ko. We na Adesagbon ri zero no bo se ma se ti mi enegbe. Obo ma se ti bono o. Efa no hia la we gbe ko. E party na una, igho rere ha se yo. Na ya ze se yo ko. Na ya me ke na du na. Okpa fia. Over 2.5. Tatu Osamaya, oh, Tatu Osamaya, Tatu Osamaya, pasata me ya wo ye me. Wa talk for national peace to reign. I must greet you all with better style. Wa ta wa mo say, if na gbon ma wa gbe. Yes, my lovely people, I greet them. I'm gonna share this video. I'm gonna share this video. No say me, I talk something, I dey do am. No say anybody no beg o. Na your man you take beg, I don hear. Wetin I wan do, na I wan do. You understand? So this woman, that is what she dey do. Wey she dey escape all her saga all this while. Okpa fia. You don cut. You know why I cut? But like time, I reach so. Osego, you know, if I boy like me. Before this woman go do this party wey she do so, she call native doctors. No be one. No be two. I say she called native doctors. I no say native doctor. Native doctors. Ana zese. Eso ti oligi wonyanga. Ese fa. Ese gbene enede. Esi gbe, esi mu. Ana ze. To make sure everything is well organized. Everything went well. No ligi geri. Na get me gbe. Na get me mu. Na me who ya we party now. Wanna share this video. Or use my saga. E go long. Our saga go long because our evil long. This same woman, na im dey sponsor Eddie Murphy for saga. Okona. Madalena. You get my point now? Nya kwa di kiri kiri. Now, after all the scenario, all the ojuju wey dem do for Benin, just make sure say this party went well. Fight no come. At the end of the day, there is a power that is more than any ojuju power. Is the power of the God Almighty. The I am that I am. The ancients of day. The Ọba pàtàkì ní ẹyẹ gbẹ yìí. Ọbọ yewo yewu. Osalobua no yuki dola son. Odere ọmọ anedere. Odumare Juda. Ẹpẹn Noah. Osalobua no musi ne jealous. Osalobua no kiyo ma gẹgẹgẹgẹgẹ no ma fu ede. Oni ọba ne fu ede. That's the only man that has power over every evil power. Na him cause this shame and disgrace for your body. This your shame and disgrace, na this same person na him cause am, which is the God Almighty. Na him set he deceive. Osalobua no zie egbe ni ya. Osalobua no riege no one no repent. Or we forgive you. You know. Era no nyato nyahu. You want see disgrace na your egbe. Exactly. Edozora. Okiyan wey dey disgrace ni lawa egbe. Disgrace na lawa egbe. Edozora. Now, Adesekia, wa di yedu. Ewo wa de go do tue o. Ya ya nyanu he. Ewo wa de go do tue o. If I dey talk, I go dey mention name. So if you hear your name, as I dey do this, this one, I no wan do saga o. I wan expose this woman. Make una let am, make una just underline. This one no be saga o. I wan first expose am. My saga na YouTube, you know, do akio. YouTube, I no wan kawo pe, do agbo YouTube. But the TikTok now, is saga, you hear why I expose you, so that people for know who you be. Now, let's first of all go to the gold aspect. A gold knock here. Now, how it dey sell the gold? E get logo. Escorts, jewelries, blah, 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 blah. Their logo. You go get the logo as small soundboard. Like soundboard. You get a soundboard. There's a place in Belgium where people dey sell gold. Na warehouse of gold. Na one oyibo woman dey sell gold for there, for Belgium. People wey dey sell gold go know where I dey talk so. I get the woman number, I fit call the woman. You get my point now? Now, if you reach that woman shop, you go place your board, which is your soundboard, that be your logo. Let's say, Umenwan Jewelries. I dey sell gold. Let's assume say my logo na Umenwan Jewelries printed, crested on my board. And I go put am down. I go see this gold, this gold big o. How much is this gold? Go say na 20 kg or 20 pound weight, or as they measure am. I go put am for my board. I go snap am and video am. Na so I go dey carry different gold for the shop, dey put for my body, snap, dey keep am back, snap, keep am back, snap, keep am back, snap, keep am back. Then when I go to my handles, my social media handles, I go dey post am. Say I get this gold, I get this gold, this complete sales with your hands. With your name. I go dey wear them, dey sit down, dey take photos, dey use am dey take pictures, dey post on my DM, on my page. Then people go start to dey DM me. They wan buy this set of golds. Whereas I no get the gold o. I no get the money for the gold. I no get the gold. I don't even know how much they sell am for there. Then you come tell you now say the gold na 80,000, 8,000 euros. You go first give me like 4,000 euro. I go hold am. Maybe the gold now for there na 5,000 euro or 2,000 euro or 1,000 euro. Me no tell you say na 8,000 euro. If na 5,000 euro, you give me 4,000, you still make 1,000 to buy the good for there. Never buy am, I go hold the money until you complete. As you complete your money first, then I come go outside, I go market so so dey like this, complete your money. Once you complete your money, I dey go buy your gold, come for you, post am come for you with your own money o. You get me? So na so they take dey sell the gold. Na only few women wey dey really sell gold, dey use their own money, dey go market, go buy gold, keep for house. Then when you say you need am, they go from their house send gold come for you. Few, na few for them for inside. Wetin I talk so, gold seller, they know wetin I dey talk. This one no be scam. Na reality. Me, I dey move my angle when I dey see my face clear. Hope you understand me now? Na so many of these our women say they say none of them get money. They're poor, rich people. Only few for inside that get money. Few na get money wey dey carry their own money, dey go market. Many of them na fake life. Number one, the oga patapata of Iya Egbe of them all, fake life. See am. Na she be this. Very dirty and poor woman. And this woman says so. Alzabo no get money. Alzabo is living fake life. Now, my people, let's go further. And I'm going to explain. As una see this woman so, the only person wey she dey talk to na the father. Na the same mother, him father dey do juju for am. That him father now, Opa Fian le Bonoya Ugie, Omadeyo. If you reach him father house, erosion wan almost tear him house to two. At this time, man setting Doloweraji. Oma setting Doloweraji. Now, let me bring some pictures. I think I should bring some pictures. All right, bro. Because I'm going to be disgracing some men, bro. You get what I'm saying? We go dey piss for some men, piss them, go spoil their jam. You know why it is? We go cry, go see, go bury. I mean, I don't send anybody. I don't send anybody papa market. I don't send their papa. Let's go there. Anybody wey I dey mention your name, I go dey bring the picture come out sharply, sharply. As evidence and proof. You get my point now? Yeah. Now, let's start to bring people up. No, when they bring anybody come up, I go first of all dey talk with proof. And they hear me so, we couldn't share this video. I go dey disgrace this woman with proof. If I mention the person's name, I will bring a picture come out. Let's go to Austin. Mr. Austin, your in Benin name na Egbe, the former boyfriend of this woman. This woman never let the world know who he born him children for. Hello, is somebody hearing me? I said this woman case go hot. This woman case go large. This woman marry Oyibo, e dey born black children. This woman marry white man for abroad, dey born black children. Na wetin cause quarrel between this woman and the family. This woman camp Austin for house, tell Oyibo say na him brother. Austin dey gbog am. E dey born black for Oyibo man. Austin, you are welcome to the show. Show my gallery. I need to go save the picture. I'm back. Una no vex o, I take my time. As I dey measure all the men wey dey kpok this woman, I go dey bring their picture dey come out. Austin, oya, come up. You are welcome. Ade, no go. This Austin go, e go dey bend one. Austin na already okay. Oya, big one, Austin, go dey hide the face. Austin, go dey hide your face. You go dey hide your face. They go still know you. Now see this man. Na Egbe be this one. Wey be Austin. This man so. Na Igbo is 1050 born for am. Na this man, na this, as me and what you go, a Rose no hua, Rose kia. Ona Rose mu you wa Rose van, ona mu you wa. Ona ka me bo we a boy na go tin no. Ona wa ya kon wa ya akpike a Rose oga see. A boy wa pa you wa re. Wa pa akpike Rose. A Rose wa so. Oti Adesagbo. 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 Where I go Adesagbo? Oko. O Adesagbo oko. Oyi ko ya na go na uhe uhe nwom. O Adesagbo oko. Adesagbo he oko oko. Adesagbo na on ebo na mara Adesagbo. Adesagbo na barely black children. Adesagbo should tell the world who is the biological father of her children. It's very, very important. Anya ko suwena agboweyo. Ako akile. Okade okade when I share this video. Now, Austin, ono agwo Adesagbo ye. Adesagbo. Ije na mwere, na mwa adebo. Ije Adesagbo, imu Adesagbo se webo. Ono de Pinocchio pants, ono de yone. Ono we Adesagbo do you like who? Adesagbo, Adesagbo, Adesagbo are track one, ije are track two. Bi munu kpo. Eri ya fire agbata wode. Eri ya agbata wode na avi mulawa. Ye no enegbe, osuba we na yin. Yes. If no get that say, well, iya Adesagbo na you, ona you he gbigbi aga. Ya mo Adesagbo adie webo. Adesagbo ise webo ne, Adesagbo na ho, ona wo se ye. Unda we gbizi kpakpa, no bi eziyan. Ekwu enye, enye na ri obi. Ekwu iyomo, omo na zobo zowe. Ni mwe wa da, yo ta kwa, yo ta na, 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 kiri, kiri, okado, kade no. Halfway. Adesagbo, isun agbegbe aga. Adesagbo, wo se ye o, but e karate ye, ogwa Adesagbo. But Adesagbo, wo se ye. Iye, ye, wo no. Now, Adesagbo, Adesekia, ne mama yash. Okpo miliki, omiliko, omili wowo, omili wewewe, omili gbiogo, omili gbio. Una power tap na wetin dey sup? That's all na. Why gift you don't want? Why power tap? Why ke o to na open na ke bie be palo? Why talk one eye? Why am no get yo? Power tap, ma power tap. Ordinary Rose no come and say, why you don't want? Information me violu wana. Me fie back me, me tie ring road one chance ring road. Te, te, te. Me ye te, te, te. Ne rio ya, rio ya redo. Wa Adesagbo doze na yobo. Me ye te, te, te. Ne rio ya, rio ya. Ame ga yikpi aro o. Ne ri eze gi yo. Osaga wa go me o. Me gi ri eze. Me ye we ring road debated. Asosa, na kwa na ne. Now, Adesagbo na mo tiyo no kure. Ogi mo tiyo no kure. O tiyo no kure na so balance Adesagbo na sigo koko ya so sa ko bo. Gwi ya ya bo wa. Wọ́n ní mo sugu go Adesagbo. Adesagbo na gbigo zi. Adesagbo we mugore. Problem na dey. Adesagbo mugore. Wahala boss. Wahala jam network. Adesagbo na you go ya we black boy. Adesagbo ma mugore, migo mure. Ezo na dey. Ezo na dey massive quarrel. Many go, many go wa gona. Adesagbo. DJ Jeff. Nothing. Adesa Gbosi ni Jeff Gbogeva. Na Adesa Gbosi ni gbogbo money wana. Almighty. This is the Almighty. Na Adesa Gbosi ni. Ona Adesa Gbosi ni direct the same pa, the same man. Abi, yeah. Now Almighty. Kado kado na kwa ariyo. Venu mi na dado go dado go egbe u. Everything na be perfect. They are all central rockers. They are all central. I go dey narrate them come out one after the other. All the evil wey I go don do with this brother. When the people dey hear your thing by the betting, this your thing aye. Ni face only Adesagbon. When the people ni face only Adesagbon, ni bono got thing. When the people ni bono got thing, may I remove the brother, or may I leave, may I focus only Adesagbon, make a small comment section. Just make I remove the brother own. Make I focus only Adesagbon. May I remove his brothers, because his brothers, their own still worse. Because his brothers own, eh? I go dey bring their girlfriends come. Ni agbe call ya man. Yes. The women wey dey frustrate for this abroad, he have fit pitching here. Make I remove am, yes or no? They say yes, yeah, remove am. Okay. Yes, plenty parties. Me, I remove brother own. It's all, ni move on. Okay. Can you, ni, I no remove am. Yeah, no, only remove a buse. Okay. DJ Jeff in a row. Nka ni to ni, ni to pa ni. DJ Jeff. No, a manager ka be ya musi egi at all. Matter dey ground o. This matter long o. This matter and this Adesagbon matter e long. That's the reason why he use money dey cover up her sin all these years. Make dem no fit expose am, but e don fail. I go expose am. DJ Jeff, who is the manager of Akobe, the man that me DJ wey dey throw a talk get BS. If you see am with this kind of resemble well well, e fail. Na him dey always dey carry Akobe dey go from city to city for Europe tour. Whenever Akobe dey Europe, that DJ Jeff dey for Radio Emilia. E dey always dey go dem Sharon house sef. DJ Jeff dey go dem, dey go Sharon house down. Now they see am now with Sharon and dem Easy. Na him and Easy, na so they be and Easy, DJ Jeff. Then sing a ikebe zu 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 wage bosi weke. Ọmọ akpọlọ iri bẹ̀mí ni yahoo ikebe. Make I dey describe ya guess what? And this one senior now. Now, Adesagbon come gather club, come gather meeting. The club was called Elegance Ladies Club. Him with his best friend called Joanne. Adesagbon and Joanne gather Elegance Ladies Club. Joanne is the wife of Eneizena. Now Joanne marry Eneizena, IK Ikponwosa Eneizena. Eneizena pikin. Make una shift come. This matter go long. This matter go touch many souls. This one matter go touch many souls. May I bring this idiot come here. What the useless woman? My friend, come here, my friend. What's your problem? You bloody civilian. For the top there, you open that thing for me. Now, this woman so, e come runs one of the, all im members wey the people wey dey gather for the meeting. Now women wey get oyibo, women wey marry oyibo, wey dey fuck black. If you marry oyibo, you do that meeting, you don get black, you go get, you go carry black give you. We dey go there. E come carry IT, Ituan, Ituan P. Una know Ituan P. Make I bring am come una, una see am. Ituan P, regardez là-bas. This is Ituan P. As this one own, eh? Im own na Opiekete, Opierekete, Opiekoto, Opiewoto, Opieseke. This Ituan P. Adesagbon come run Ituan P for him brother, DJ Jeff. Dem come go do marriage. Because Twampi na trap. Twampi get money die. This Twampi so she get money, no bra. This one you good, this one bra. Twampi na woman wey be say e no see pikin born. E dey look for pikin. You get my point now? So this woman now, this evil woman, Adesekia wey do party so, e dey select all these women wey borrow oyibo. They go get oyibo, they go dey get boyfriend. Outside their oyibo, wey dey landlord them. Which Twampi so, na the yagbe of them. Even she even go do marriage inside. Inside the mede, mede, so inside the kogo, kogo, kogo. Abi, see, abi, inside the gogo, viege, or viege, or vie, vie, vie. Ono na be Yahoo marriage wey Twampi. He was once their crew member. No, you are okay. Oti Onekere. DJ Jeff is a gbekia, you hate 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 gbekia, you go no go, come no come. If you are deal with him, when you feel the go go the Twampi no fit give DJ Jeff pikin. When I share video, when I hear story. Why you sekele? I go tie the carry carry on. Now they come separate. I'm gonna go your own. Na kana. Otenege DJ Jeff, ye wa kia kia. When you go na DJ Jeff, ye ya adekun yi boy. Nice one, agia yi boy gbe. Bad guy. That my brother na bad guy. Bon, or something now. But that's me and movie brothers own. So I just look at let una know the evil wey the woman dey do to our men. Go reach our pa, Domis Edo, Eruwala. Eruwala. Steamy Young. Destiny Novie Bagwa. They are all crew members. They are the patron, the matron, the patron of this Elegance Ladies Club. Patron who he? Na Toto patron dey be for the meeting. Who dey run am? When we picture that, when we talk am, yeah, we no dey. Yes. Adesagbon. Adesagbon is their Toto sharer. Wey dey share Toto for Steamy, Destiny, Eruwala. Taga asiri ye asiri you he. Most of all these women I'm talking about, none of them marry these men. Oh. They are single mothers we speak in this abroad. They are single mothers as we speak in this abroad. Some even dey, one dey UK now. I don't want to mention your name. One even born for Destiny. One born for Destiny. If I dey France, sugar girl, bring am wetin dem dey call you. Yes, sir. That one na even cause quarrel between Destiny and Steamy. Be one cause quarrel between Destiny and Steamy. To the extent men dey fight because of this women, all these women so. All these shege fathers, they fight for this women matter. They are thing agbina yo, agbina yo mati. We don't yourself. You dey sweet. You get my point now? Who is the sponsor of all these women? Iya Agbe, Adesagbon. Adesagbon. Now, if Adesagbon want do party, Adesagbon dey go Denmark, Czech Republic, for go dey do Oloshosho, Olowele, Olowlowlowlow. With ojuju. Ebo ga de agatiobo, agatiobo, agatira, agatira for ojuju matter. This evil woman, what she dey do? Nothing wey this one dey waka. This one, what dey down. Ebo paro na ya wina, na ya wina ke winu po. Even the gold matter wey dey sell, so they use juju dey fight themselves. Who dey run am see am? Ya gbere nwa dey. Iye ye bo mo di mo firia. This one so. Oye bo ya mo di mo fi. Oye ya mo di mo firia. Iye ye bo zo di mo fi wa. You know say me na crazy person on my own. You understand? That's why you no fit near my own side. You no fit near my own side. 'Cause the person wey they see as God, which is the move, na fit cure that one first. Once, as dem see the way I take kill Eddie Murphy, dem wan dance come. Now, me, I dey give you the code. That was the reason why Eddie Murphy come see am say, okay, now, a boy now Frank on, let's draw Frank to our side. Bam. Eddie Murphy come draw me to our side alongside with Isoken, Emilogbe. So okay, now dem come let me now know say, okay, wetin go play? Isoken and his husband, which is Eddie Murphy. Dem go dey bring all these women dey come. Dem go dey select all these big women dey come. Dem go dey give them to me. Make I dey saga them. If I saga them, then these women come cry go meet Eddie Murphy. Eddie Murphy go give them bail. He go put them on bail. If he put them on bail, dem bring money come, dem come give my own share. Normal level. I say, yes, yes, na so dem make money for this media. Dem no know say big Facebook dey pay me that time. 2021. Dem no know say Facebook don dey pay me already. Dem don dey collect better stack of Facebook on code. So all these years, that was how Eddie Murphy and Isoken dey saga all these women, dey bring their picture, dey come out, dey collect money for their hand. Because of the information wey dem know about this one. And Eddie Murphy ya gbi, ya gbi. You understand? So he come draw Eddie Murphy to himself, bam. Now, wetin dem first do? Dem channel me go UK, bam. Dem pack all those women wey dey UK come, boom. Dem pack women wey dey UK, what, we are the woman, Queen Ebo, dem bring Queen Ebo, dem bring Wagino Tata, you understand? Dem bring Helen Freaky Freaky, wey dey for Germany. Helen Freaky Freaky. Dem bring the woman come, you know. Dem bring other woman, like, dem bring one woman come, like Mama Germany. What the woman, dem be like Hagen City, something like Hagen, Hagen, I mean, Aachen, Aachen. Aachen City, na the woman dey for Germany. Na so, who dem bring am to? Isoken. Isoken. These are evil set of women. See, so dem pack all these women dey come. So that I go hit them. Pim. If I hit the other one, go run, go meet am. Dem go come bring money. I say, no. Now, I come first strike. When I strike Wagino Tagata, it was a concrete evidence. Pam. Which Eddie Murphy, dem don already bribe Eddie Murphy for so long. Eddie Murphy don talk the matter. Eddie Murphy die the matter. Just be like this woman also. Eddie Murphy die the matter. He no talk Wagino Tagata matter for this social media. He calm am down. Pim. The family of Wagino Tagata reach out to Eddie Murphy, say, this matter wey you wan raise so na reality, na truth. But wetin go happen? Eddie Murphy come quench the matter. Don collect owo from Wagino Tagata and family. He die the matter. Oh, but as the matter reach my table like this, now I burst am. I use am do pay show. I take get my first pay show for social media. Now I bill am. Now I still call Wagino Tagata, say, come this pay show, come get, come listen to your story. Come listen to story. Dem no know, she no know say I still wan burst. Then dem come for back. Afa, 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 make dem settle me. Oh, Baba. Eddie Murphy call it, Eddie Murphy go bring matter corner. Dem don get the signal. Say, Wagino Tagata and him family don get the signal. Say me wan burst code. No, no, dem listen, oh. Dem don get the signal. Say me wan burst code. Dem come go reach out to Eddie Murphy. Eddie Murphy call me. Make me talk bill. Me I talk how much I wan collect. So that dem go settle me. Eddie Murphy come call me, so even, my son, my son, what, like, give me what you know, what you know. You go hear me, you know, Baba, this one, if me go, adultery is a sin. Adultery is a bad thing. This woman was a Susan. The Murphy say, no, he come dey beg me. He come dey beg me. Na then me and the Murphy start to get problem. So if this na to dey scam people, dey collect money. Make us say this thing na reality. These people, dem really adulterous. Na say, no, I go stand for this leg. This leg, say, I no dey go back. Na play, na play, na play, na play. I start my pay show. Final time I burst pay show. Social media, principal, gree. Everywhere cast. Baba, obo, police, oh, me I get am. A bed body fly like na tomorrow, no dey, a bring juju perform, I no get time. Because me I get evidence. Oh, yeah, let's go to juju. Baba, na wutu wutu now. Everywhere rugged. For know wetin dey happen, ba. Family of the girl. Family wey marry the girl, which is na his family. Now dem call me. Phew. Ah, as dem hear the matter, I say, Frank, this thing wey you talk say na true. I say, yes. You get evidence here? Baba, now dem burst everywhere, come out to dey say, yes, na truth. Wagino Tagata is adulterous woman. Then his husband catch her for inside motor, when dey fuck her for inside motor. Wagino Tagata, na Bright, na him brother come out. Salogbe, Salogbe one of Madrid. Eziza. Salogbe fall out for live video, come talk. All of them, many of them were there now. Una watch wetin happen that time for my platform. Confession, Sarah for everywhere, gba, gba, gba. I tell the knack. Wagino Tagata now say, okay, good. This one don catch one. Pam. The issue be this, problem, the solution must come. Afa, kudu the date for your very wa. Till today, Wagino Tagata no go very wa. He still resort to police case. He bribe. When dem wan carry Wagino Tagata go Nigeria, make he come very wa, he come run from Nigeria, run come UK. Dem run go meet Eddie Murphy. Eddie Murphy still cover up for them. The same fight. Eddie Murphy still say, make I leave, wetin dem call this woman? Kinebu. I say, I no leave Kinebu. Say Kinebu dey come party. This kind party wey dem do so. Eddie Murphy wan do this kind party. Then, He invite all these women. Most of all these adulterous women, they go dey patronize Eddie Murphy. Make Eddie Murphy no fit expose them. Just the same way this one was president. This was still the last man standing. This one is, she's still the last man standing all this while. And she still remember when you say, "I never see expose." The rest, I don't expose it. Why I never expose this woman? Because the evidence was not concretely legit. But that's why I dash out my words. I go dey knock am with evidence and proof. That's why I pin this woman down since then. I don lock up, I dey observe. I come dey observe am. I come dey observe am. I come dey observe am since then. For the past 3 years, 4 years now, 2021 till now. From 2021 till now, I no burst this one. I burst many of them. I burst them, I burst them, I burst all of the come out. They were Gino Tarata, Julie London, Julie Mite, Kinebo, name all of them. See, Aisha, you know, Aisha, I mean, e get one guy wey dey this girl, this woman party. One useless bloody civilian wey dey this woman party, dey spray money for this woman party. I forget the name of the other guy. The guy dey for Manchester. E get one club wey she, e get one group wey she still open. Abeg, who remember that guy name? The guy black. E dey spray dollar dey go up. E dey spray dollar dey go up. Who go fit bring me that guy name again? I first saga that guy. As, wetin dey call, how dey pronounce it? Aisha be na, no be Augusta, no be Augusta. This ASIA. Na the guy, that guy, I first burst the guy last 2 years, 3 years ago. You understand? For the club wey she open, wey he open, pack all women put. Wey the guy dey knack married woman, including one woman wey dey for Spain. Wey I still burst the code. That woman dey Mama Boy platform, dey Mama Boy Ilele do talk show that time. Ilele Kia. You see, that's why this woman no go like me o, because why? Their evil e too big. Wa ni a go and go ya bribe. They call dey bribe me, no talk. But you see this one, this woman own, okun wo fiana, okun wo, no okun wo fiana. Unu me na okay, ne go, that's the problem. We say unu me na unu na ma, that's the problem. Ege kie oga kie, it's a problem. Ya wa careful. Ike this one where I can narrate story evil. Now, Eddie Murphy has been covering this woman up all this while. He thinks say me no know. Me, I know. Why I know? Me no cast am. Because I want hold on here. So if I dey knack am, I go say I go dey beat am woto woto. If Eddie Murphy come, I go drag Eddie Murphy, I go beat Eddie Murphy. If he come, I go put it on, I go beat am. Agbina gberi yawa. Social media now. You understand? Okay, done again. No, we this Adesekia. Adesekia no wa. Ona aro wodo. Ona agele gan ya yukpo. She dey husband house, still dey go road work. Or here party, okay, agbashawo ya kwe go there. Oh yeah, tell me who you want show off for. Sile go di egbe, owera, oh, ya me boto. Sile go di egbe, ibaira, e gota. Ne roshon fie ibaira no go want. No sile go di egbe na. Oh, no me we go want go. Most of them will go to gold house. Can I go? Yeah, you go to the address, yeah, we picture that post. You go think say that they sell and their own. Or no, to say the gold man for the woman wey dey Belgium, wey dey sell gold for Belgium, na he get the gold. They never buy am, na sample. That's fake life. Sample. A woman na why I the gold don write 33 kg. 33. Come on with 38. Ogbeleski or with 38. When I do him to wa, ugbe scale, oga 33. Oga 33. This evil woman. No one could know them. Me, see, I love good thing. Una know me, I dey go party. If I see you do party, I dey spray person for party, fine, normal. But you see evil woman, if you like use billion, billion to do party, I'll piss for your piss and go spoil your jam. You know why this thing sweet me? For those of you wey dey vex for me, you no know why the thing dey sweet me. No be me spoil your party. Na you use because of 150 euro spoil your party. And we go help you arrange the party. I'm trying to arrange the party. I'm trying to let the world know why God disgrace you on a very happy day. Why God disgrace you? Make we no blame anybody. Both Papilo, don't blame anybody. Don't blame anybody. It's just the will of God. Because the will of God is not the way of man. Man propose, God dispose. God know the reason why he disgrace am on our very happy day. You understand? So we go sit down, we analyze, we go chop this matter well. I say, yo, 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 Alare Club members. Exco Star Ladies Club. Go enter that side. Those useless women wey dey say they dey Exco Star, nyahoa. This woman, wane bu, ijuwa mu wala webu. Many of you guys, kwagba o ijuwa. Wati, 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 wone, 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 all those women wey their children no wan make am for abroad, they blame Obiyan well. Ijiyan, Obiyan, Obiyan magba Obiyan, wadoge, wadoge. Why all these women wey dey carry their children come abroad, their children dey always dey, wey dey deal with them? Ya go tell ye boy, owo yen ti di 30 euro ni ijiyan mu ki agba. Ye boy, owo yen ti di 30 euro ni ijiyan mu ki agba. Oni, oni wo ne, ije mu adie webo, and they are looking beautiful and sexy. Ya ti le zigi zigi yegbe, ya ti le godi yegbe. Mama di mama, mama di mama, swagger little mama, sexy grandma. Ti di 30 euro ni ije don bio. U do go run and the mother don dey greet. Any by any year, December paro, you know, when we buy mu gije December. No, we iye take this half of semo bag of rice. Carry half of bag of rice, half of semo, or one rubber of rice, me and measure for Africa shop. Take do Christmas in all day. Ijo you here, agbegbe aga, ya mo adie webu. Wa aga gbon o. Veni mo so ho ho ho. These are the same women who is gathering club. People who could not show good example to their family. Now, which kind of example are they showing to you women out there? That way, David na here ti mama e. E no ani ho ho ane webu. Ni jiji ya ki emu den, ni emu den webu. Ni jiji ya ki emu, emu vom wa. Ni jiji ya sila sila. E na wa hia kpo pe ga wa, wa na we ho ho wa, wa na we ko no be bole lian. Wa na we ko no be bole lian. Somebody who could not settle his own is not a president of your club. I pity some of our men who cannot stand up and speak and stop their wife with their evil and their stupidity life nearly the obo. This is the problem we have in abroad today. Now look at that small boy that just on the Nigerian and only FC, easy, easy boy. Humiliating women abroad because of the kind of people. Generalizing, humiliating all the women abroad because of this kind of people. Because of all these kind of useless women. Okpe no ya marry in Nigeria, we'll go to that marriage aspect. Hello? We go go to the marriage aspect. My people, guys, let's go there. Power tap. This woman got married 2016, right? Now, how you take marry the man? Why he marry the man? How you take manipulate that man to marry him? Now go hear that story. Wahala dey this abroad o. No go put hand. Lazy men everywhere. This woman dey date Owine, Obi Aba, Bojai, Onegbe, Ofure. Oh God. I do my drink. Oh, wahala. Iku no si le gold yigbi. Uhe ma gold. Ye gold yo. Akpe kono. He ya ye laga laga. Akpe ko ye laga laga. Uhe ya wa koli. Ọmọ tó. Wahala. Time for the gift. Easy boy wey. Toto wey dey Europe cold. The one wey dey Nigeria dey hot. Ah, Jesus. I don die. Now this kind of women, na him that boy dey talk to. This kind useless women, na him that boy dey talk to. Wa at all. Now, one Isha man wey this man, this woman dey date. During Obaseki regime, 2016, when Obaseki lay enter post. So this one now, you know, see, when Obaseki, before Obaseki enter post, Obaseki went to Holland. When I sit down, oh God, wahala. Wahala dey. Before Obaseki enter post, make una dey listen. Open your ear widely and listen. Share this video and power tap. Before Obaseki enter position, Obaseki visited Holland. where he meets people like Steamy, Steamy, Ruwala, and the rest other people in Holland, alongside with all these Igbe Agenogo women who were all in the hall that day. If now, if you still remember then. So, along the line, Obaseki won the election, you understand, as the governor of Edo State. So, this woman now come deceive that guy, say, as he dey so, he get appointment for government house. They wan appoint am, they wan give am contract for government house. But the position they wan give am, they say if he no get husband, they no fit give am that position. Wuna dey listen o. Now, that position, na man na suppose dey there. So if he get husband, they go give that position to his husband. Then I get the point now. They will give that position to the husband because he believe say he dey follow the Steamy, the Steamy, the Steamy, they get level for governor house, all those kind of stuff. You know, you don't know say because Obaseki your cons, the same picture with Obaseki, we say Obaseki no send anybody, no send your papa. Now, the next thing, wetin they go do? Na so the woman, the guy say, ah, really? Say, okay. Guy man, ah, you know, any woman wey they go take that kind of thing to, you go marry the woman so that you go get that position, you understand? Oh, but na so this guy, this woman take pack bag, pack load with this woman. Brr, sit there for Nigeria, bah. They go do marriage. They go pay bride price as custom and traditions demand. Oh, yeah, bad do marriage finish. See, the fight come from Nigeria. Do you know the funniest part? The person wey pay, wey buy cow for am, eh? The person, the lady wey buy, him tight friend wey buy cow for this woman for her marriage day, for that marriage. So na from Nigeria they fight come abroad. Till today they no dey play. The party wey she do so, that one no go the party. As me and una dey talk so, this woman, the person wey buy cow for her, 2016, wey take do marriage. He and the person no dey play as we dey talk today. Once e don, wetin dey bring only na money. If you give Adesagbon 10 euro, tell am say make e use 9 euro 90 cents, make you bring 1 cent change, say you wan use am. Baba, na lie o. Na lie o. Adesagbon. The people wey Adesagbon dey hold money, my people, eh? They no fit count am. The money choke for her neck to the extent people gather together, they carry am go native doctor place. They serve am juju for Ayelala Shrine. People like Lizzie. Lizzie, no, not Lizzie, who married late Arieli Tantan. As I dey talk so, old school people know who I dey talk. People wey don thief for Germany know who I dey talk. Lizzie, the woman wey marry Arieli Tantan, that Arieli Tantan, that one don late. E don kpai. Lizzie and the rest other women, they team up together. They come go give serve this woman juju paper because of what? Money. Because of her cow, sir. All these things wey I dey talk so. Lolo know Ijose. I know Ijose. Lolo, wey dey the party, he know everything wey I dey talk so. Otimare Monica. Monica no. This matter, una go hear most verse. The one wey na small dey talk so. Una go hear more, but when the saga don dey spread, the way cover mouth, they go talk. Then they wait for one talk. Man, I don talk. Na me talk am. Why, if I dey lie. Larry, Desagbon, yari bebore. Na wa be you wa gbon. Yari bebore nusu wo de borugwa. Uyi mwe bie kwe ni. Yari bebore. We give ni frakita. Two me picture me post now. Yegebo, awa be you wa. Yeye woman. Yeye woman. Na so they take serve this woman juju paper. The man wey marry, na slap. Slap. This woman in hand, in hand dey tolerant. As you see her so, she fit fight naked for some market. She fit fight naked for inside market. This woman wey una see so, very arrogant. She no get manner of approach. As I dey talk so, people wey dey do business with them, they go know wetin am. Frank, I go give Frank info. You know, The complaint wey people get, the people problem wey this guy, this woman get with people, na man of her approach and money. No use money follow am play. Ayi go go eku, age pa ke, we gbe mi go ni. You will never see that money again. One power tap. When we dey gbe mi go ni, ah, power tap and share this video. No total no down your. If any of them no saga you, bro, this saga go pass your, e go pass your neck. I go use am tire you and tire your generation. No tire. No be joke o, I no dey car. I go use am tire you. All those people that small small. I want dey party with kere kere ya ba ya ba ya say ya me ya one after the other. One by one, hello ya say ya me. I know them now. I know them. Thank for the gifts. Where? Adesekia, wa song for national peace story. Yaka. Iwe tu nya song for national peace story. Iva bo ola o heni. Where? Adesekia. Iva bota, iva bo we, o ya la o he. E mo ya we gbe oko ya me. O gbo we tu ke good. Wa gbe wa kun. You go use your mouth to confess. Iju e ni iju e we. Nuna same iju to ze. Nuna ri ba iju e. O ya sung. E nu iju e mo ya we times two. E you na you gbe aga. Na ya bu aje obo. Now you now abandon your mother. No, you won't be you are not believing all this useless. I want to show who you call your club members. No, one, those useless women, your club member, all of them are going to hear from me one by one. Yes. Now, say, show me your friend, and I will tell you who you are. If you no see it, you no hear any way. If guy no come and say, who's any way? Ordinary can water. No, he come and say, Adesagbo man here. Any can water ke can. Ordinary can water now. We iye mi e ukigba. No, but me gbara yin. You know the woman who brought you to Europe, the woman who used her private part to hug somebody and bring you to Europe. The way you have the guest, you ona mo yere. You are bad such woman. One our gbana, I want to gbana for national peace story. I also think gbana where they say Adesekia. No asu, no asu unless you go and apologize to your mother. Unless you go and apologize to your mother. Eh yo. If I don't know what Ugbe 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 ame ugbe ugbe agbakwe. Ugbe ugbe agbakwe. Akemi usu akpodon. Amu e amu e padi gbadi giju e. Iju e leru you better go do. When you go e vai waro to Because all we we to all we na mu ye. When you go e vai to you go to your mother right now. Awo boni o wa ni oboni won ki ya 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 zigo na ni. Ni ma ti tele gbomo we. Ni ma ti bonu we. Ni ma ti kamo we your problem lies. Ya ha mi ya wo mi we die die kunda die die wan remo. Wa bu iju e ni. No ya ye gwe. Ya gwa no ba. No ya go e iju e. Ya igwe no ya gwa no ba. No ya go e iju e babo ya la we for national peace story. Iva puta, iva ba re. And anybody I see with you again, from today, anybody near with you again, that person is a problem by hand. Post, I dey follow you now, I no dey follow you for your page. Post any rubbish thing for your page, make I see the person with you. Gbere ya, gbe ya. But I share all those women with the, if they buy good, they will snap. They'll snap for you. I go meet them for my hand. What's up, I go meet them one after the other. Operation Saga continue. Now you get this saga of this December. I say, boy, and we not winning okay. Me I give in Eddie Murphy. Eddie Murphy, Edo is glittering. When Edo is glittering, he has everywhere. The bed no total you we hotel ni amune wari. Edo is glittering. Me I get Edo is glittering everywhere. You know you rescue where. Me me no ba. Why you will be where? What I? Yeah. You wait till you will be where for national peace story. You get my point now? I don't want drink. I want you. Eddie Murphy now do go the moon. Go the kunam. Go na mighty go. I dey say kia. This same woman. You know, you have a Eddie Murphy do right. Or do go the movie. Ibejo. Am I lying? A chaplet no gan wuye nyani. Eddie Murphy do it. You know, it's okay. This agbon. This agbon no yebo yebo. This agbon na yo yo wono gbe papas. Sister no yebo mo gbele condom po e gboma. O ya kon gbele condom po. Adesagbon ya kon gbe de condom po. Wa sue who for national peace today? Who can sue who for national peace today? Who are ye gboma ya kon si le condom po? That Efa. Efa. No ga la we gbe o, Efa. Efa wa la we gbe na duza no wa. On Saturday, Monday. Chai. You see what greediness can lead to? Udai the greed see you again. Udai the greed see you again. You make a lot of thousands of dollars. Chai. If I tell you say this people don't get money, you're not going to probably argue. She make thousands of dollars that day. Just 100, let's just say $200. $200, it's even more than 150 euro. Just count 200 like just two pieces of two pieces. Somebody, this Israel, Aisha, I don't know what they call it, that guy, Isaiah. He spray this woman, spray him dollar, he spray him pounds, he spray her euros. I watched the video. That guy from UK, wey come from Manchester, she spray pounds, she spray dollar, he spray pounds, he spray dollar, he spray euro. Give this woman. You no fit shook hand for pocket. Oh, okay, that put on. I beg count $200 from people there. Give MC Papilo and help man. Bastard. Now you know where disgrace you were. Edozola. First of all, disgrace you were. Edozola. Very important. Now, wetin leads to this problem? When I see where this woman dey wicked, wetin lead to this problem? Let's continue playing this video. Once I dey play video now, you get my point down. I don't play video, don't see problem now. But this speaker too loud. It's too loud. It's too loud. Let me remove from Bluetooth. Oh, yo. Eh? See the way I fine. Now God go punish you with this beauty camera. Who see me like this now? My face be like Ururu. Who do face like shit? See am. Now wetin cause problem with this one? Aragbo. The massive love na cause quarrel. The love wey dem show this man. I'll say something. Una dey see matter o. But why I no see something? Now see the crowd wey gather this man. The crowd wey just gather this man, na im cause problem. For her mind, this girl don collect all her money finish. Now wetin just bring quarrel come this one? This is just the problem. Wey dey we gather men now, or why gbogbo? They just dey spray am. If fans gather, they dey spray am. They like the guy music. People come this party because of this guy sef. As I hear say e be MC of the occasion. Eya ni buya de. Igbo no wa po, no wa mo. You know we party when my abo say. How much dem wan spray am compared to the thousands of thousands of dollars wey you carry? Ajebo no wi ye me. Koyo. When video na ni una. Iya wutu mi aso koko bo no nya igwe tu igba va. Ana agba ikpogi va no ewe gbe ni ni. Na ke yiku na. Okay. Ati ko understand me. Igba sin. Oku na change iku ni five times. Can you imagine? We wo ku wa ya change. We so 30 minutes or 25 minutes almost to gbe wudukun, or let's say 20 minutes. Na yesterday. I make sure where he do get time as a professional. Ina do a table va iha ine kukugbe at the same time. Ewa ni me tie third to the last dance. Ina ti people from Germany, people from Austria. A video na a video. Ewa ni ari kuni kake we video we video to ogi. Wa watch a video we kuni. Then wa make ina ti international. Share this video. People from Germany, people from Canada, people from America, people from Austria, people from Italy, people from Spain, people across the globe to come and dance. Ati ko understand me. Ono ni ma hitie ma ke do tie general dance. You understand me? Table ni agbo wi aya change. Iwe mudia na e change. Gi na ka gbe ne e o yin aya change. Igba sin. Wa change iba de sa change igba sin. MC professional cannot handle that kind of party. E also ye. You understand me? They tell you go me or why we come away papi we worry na. Ya go go ni. Ya worry ya. Omi ye me go ye me. E also ye. I have witnesses. Ina me gie ma no wa go ya kama wa go mi no di go me ni pa. Omi ye me. That approach, the way you approach, una, oh God. People will approach about where we kuni. She refused to give me the money. What is 100 euro? Mo ba re to nu. There's a way you talk to me, I will leave that money. Hey! Mo ba fina bikuni, I've been a fin MC, e dia fin a musician. E dia fin a DJ, e dia fin a cameraman. Vana mi ogi me na iluga eh. Veni me ye MC no imi go mi. E kia wo gwa lo. E kia we. Veni ya praise oma, veni ya you yo ma si wa aya fi me biku. E kia wo ma, you are a stingy man. A list no ri me. E follow. Papi le we stingy gbe. E kia da we gbe. O e ke we ko na gwa le ki we. He need that, he need that thing. He need that thing. We no go na egbe kwa. E ro ba ge ya gbe kwa. O ya gbe ya conceal condom we yin ati ege. E Denmark. Then the reason why you tell me iri go me. Mo ba e o me yiku ma o na have problem ya. Since 2003 years we in na we webu. Hey! Have you ever heard we na yiku ma o Our WhatsApp, our WhatsApp, our WhatsApp, guys. O wala mu iriku na ri go majiwa. Then what I go digo me yi? Mo na pa WhatsApp, mo na share. Mama pay na. E help ma we arriva. Ige me. E help ma we arriva. Wo ma we pay help ma. So my brother, abe man, when we in life, there are some people na no dana ni danu eh. Abe ni when you team see. Yeah, I have people I respect a lot. Yeah, come on, Papilo. Sit down there, sit down. I go play the hype man first here. The hype man. The industry now. Yeah. The life in me, I have people. Yeah, well, Papilo, you know, money, my, you know, Stainless. Yeah, we are really cool. Stainless is a cool boy. Yeah, what do la jovio? So that is the thing, my brother. Stainless. So we say, when I watch a cameraman, or go and watch the video. The video will always come out. If you not hear all international, and we are here all in Nimatiro. They know you. The party ni choke say. A DJ. Erosi, who are doing? Who are doing? He had a DJ, but DJ wey. Papilo no ga relax. Papilo we stingy gbe. Go ke we no ko ni gwa lo. Mama kiare, kiare wale. You know, 300 euro, you know, 300 euro. Oh, no, me more than 200,000 dollars. Or 50,000 dollars. Or 300 euro. Where am I going? No, he was looking for something. Oh, you're playing. Wa ho wa me nwa e wa bo la we gbe wa gbo wa. Yo pele, ye wo do anyo fio. Ai mu wetu re. We go to re, yo pele la re. Yo dugun. Yo dugun no feli we bu no ya, no ya, no ya fi ke bi ku. Lele bi sha. O yo pele la re, e tu re, e tu re mi oni. Gia do ta ye wo do anyo fio bi ku la re. Ni ku na mu ya, at your age, ya mu ya ki gwale, gwale, era pay 5 euro. Useless woman. You see how you take faith abroad? You see how you take faith for abroad? You pay stay less. All your mates come abroad, they get company. Your own, you come abroad, come become dancer. Ade ye kede kegwi. Wa zaga. Ya ga ye we we koli. Easy boy we we koli we. Oh we we tori eri. No be me talk am. Easy boy we we cool. Oya, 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 describe we we streets. The streets. So what I mean, wa no wa go. Oh wa gba me. Te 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 te. You easy boy say your toto. Erosion dey. O pe o no fit do am. When you so lo pe o se. O ma ha ma no ye. E feel stand ya feel you he. Ne ga ne a la ne ga ne gallop we. Wa yi kuno ya dula nyo vio. Ye o yo pele. Na ya dula nyo vio. Any sin we problem we stainless. Na ya dula nyo vio bi ko. Na ya dula nyo vio. Ya mu de ye kiu. E kiu e kena na ga po. See how they faith for abroad. But then, I was no, when you na gwan na, they are old school in abroad. Old school, old school. When you come, in a life we bone, you may feel keke in Nigeria. Ni wa na wa gbere life na ni zuo na. Ni wa ho ho na ni zuo ni mani when you ask ya. In a life we bone, you may feel keke. E ba ya do agbina ye bi rapa. Uwe party. Emi na ma wo Nigeria. E kini kwe ikwe do ma do we Nigeria. Ma do we do ba you. You can never see women in Benin that will stand up with their cloth. Iya my son ba, iya my son ba, iya Celeste video iya people are disgrace. Wa ho wa. Wa ni ko ni ya wa ho wa. Unero la iwere. Wa ho wa. Shame on una, shame on una. Abi ko ma plaster bon, abi bon zuwa. Abi si go bon ni wa. If one ni red, they cannot do that nonsense. If that's not you are who was. No be a live video presenter. When a live video presenter, una can ya canopy. At your age na bros. You see how useless you are. Then me wa digba sena. Ido ya haraje canopy na rokba. Abo waji. Ido go me. Who you help? You don first village. Useless, stupid woman. You should be ashamed of yourself. Oh, why you nigga kuni no got see you money? To wa oh oh. Baba ola wa gbe. You boy disgrace to womanhood in abroad here. If one anybody that no oh why you gian. I watch the video, I shed tears. We injure one na ni go ni mu you kill when I are deaf. Why dey? I mean ne go gbe obo. Why don e Frank ya ga sweet. Why don mu you via why don gbe sweet. Stainless you don put camera down no guy. You don ga sweet na you go we. Abe we. Nonsense. Oh, it's not talking zuwa so yeah. The oga of the useless women abroad, especially being a presenter alone. A presenter who has no dignity, who has no self-discipline. I got no fake ku. Na yo bo kebe, stainless. Uzuwa le wo yo wo to rain. Fool yourself. Ihu we party na. Ihu we o we party we bona. No do no do no no do agbina 100 euro. No wa do like do le yan vio. No ga kun. O we wo benu we ki ase at the end of the day. Ama me da we. E Morocco ya esi. Morocco o ya esi. Nonsense. Nonsense and ingredients. Abi ko ma plaster. Ya ge ya ge. Easy boy. O we we go e. Amegbe ko. Oye na erosion. Owo ko. Ime ni kelu. Aro ime ni kelu. Easy boy la re bo woru we. We ni me we bu na mo. Iya ko ti ya gbo ni. O to ri e. Ime ni boy na mi we don ko. Say Jealousy. Yo, salo, wa, ebi bu, ebi bu, abi, ebi bu na. But wa fall ko the devil hand sha. Wa, that is, wa disgrace ko the devil. When the party di digba se, eh? Whether you have a queue, it shows there is no organizer in that party. There is no organizer. Oh, I vong go vong we. When the dad get so tiny. Sure, that should be a. They have list. You meet them one by one. You give them their clothes with packaging. A package a wrap, inside nylon or inside custom bag. Custom like monia, monia with respect. There will be respect. See, let go at the end of the day. No level. No level. This is not see let go the all very 100 euro. Man, ne baba with this man. 100 euro me jana wiku. Ewe very, you are a useless woman. I disagree to owa. Aka agbasa with Denmark. Now the yawe ku. No, the yawe ku. You are a useless woman. Emo no biele, who is the biological father? Ogwe boro wana no biele daki. Ye me ge Mommy Sonia, wa to fu egbe yinogi. Uwe na agwe boro wa, una biele daki. Adesekia. Austin, no mu yowa. Austin, your boyfriend. Una ku your still you wa. Una ha me bo we or 20 here no. Ije wa wa no. When you really hure no vai. Oh, when you really hure no vai. Adesekia. Oh. When I wake up ku you wa. Why wake up no for? Wa son. Uwo he ne ku va van. E no for ari una. Oga. Ya gbe ho ya gbe kia ofu egbe. Ogele Adesekia. We Adesagun. Adesekia kun. When you dey won say, u ye gbe po ari Denmark. U ya gbegbe agia. Iju wa track 1, ya track 2. A sigala. Wa have you pane be there. Yare. Oh God. Go away kai. I'm gonna ya musi. Ina gba ma gbe me won no ga. Lisa. Yare. Àwọn àyàn. Desagbon, egu the disgrace no Lord because of be no ke le ni sagana since 2021. Okay, le sagana. You go go the mofinu and the mofi egun. Madam, egui, eni ka ozo ve you egbe onu me na egui resi problem ka ka pa kan gwe. Dazi. Egui, oh wa ki no was one atale ni ya. Frank, you hey gun awe gun yan. Adesekia, I da special. Understand. When it's my ban, go ya go along ba. Go ya go e beg you very agbon we. Frank le matter when go and ask anybody ni saga na media na eh. Agbon. Go awo you know. Ina go na mi go ale, mi go ale Julie London, Mike Julie London la. Julie mite. Ya no eh. Julie no ye no ye maso ya kin e hotel. C'est ça. Ona wu ye be ma ona. Owe Frank saga ya shame, ona ya be ma ona ya ge maso. E maso yi woni ya kin e hotel. Guest house. Ala wa na ke obodi wa ya ko ko la gbe ka yi wa re Julie. Oh God. Wa bi wa ne ni rokpa. No pretend, no phone, no take gbemu. Any disgrace where I dey. Any shame and disgrace where I dey. Una not get anything for you guys to be loyal, be sincere, open up, let people know your kind of life to live. Wa form, una wan live fake life dey expensive, una you don't know. When you mean I don't borrow where, e can e ko de e ko te te ya re fu. Maza. E matter ya kan fu ya is a boeze. E matter where Adesekia, e matter where ya kan ya fu. E wiki na ya gbo egbe. E ya gbo egbe. We e lucky we na go ni kan ya won. Ola kan bona kan ya mo le bona mo le yuku. E ko no mo le ya mu wa. Oh ya ta. Ona go zo lo. Ore ma ya ta ya boss ko. E ko no mo le yi. Bari na ya mo la. Bad guy. Oh, one of my ways. Zaza lega. Ah, ọmọ dan. Adesagbon na giase yo. When a party na digbase, ije no mu wela we bu. No keke no we mu jaye. Why mu jaye ye stage or ye mic? You first of all give thanks to God Almighty and the ancestors who brought you alive. And you give thanks to your lovely mother who make you to be here today on this massive occasion. Wani we so, eh? You can never make heaven. No matter what. When you can go question now. Why you carry a woman did not give thanks to your lovely mother? No, you hey big big. You give respect to her. Everybody will stand up with a clapping ovation to clap for your lovely mother. Very no ya muwe ko for 9 months. Oma dey swai. Ona ye muwe adie webo. Do gwalo mo agbon. Now you have made all thanks to God and all respect to your lovely mother. Ijo Iji. And instead, you are gallivanting with people who are so bunful like you. They are bunful. Abi gari run ni mukona, abi steamy. Abi steamy ni mukona, steamy are, steamy akisi. Omo ake kabira deni yen. Epa no make you no want epa. You senior man like you old school, old meat. You no fit call this baby to order. You advise am. Why dey me area? Why setting make a peace? But why ya dole we? But why ya go ba dole doji here? When a person like you, epa steamy, you do respect, sir. When we say with your capacity and your personality, we might teach your work and go we are mimi now. Who tear to order? You should go and apologize to the mother. All I mean, you should go and apologize to the mother. Almighty way. Why you go? You just sleep trouser. You feel you go there cool. But when I know you get a No, you. So I don't understand. You were the patron of Elegance Ladies Club. See, make I just dey respect una small small because some of the things wey I dey do, they make me dey proud. No be joke o. When I patron a club in the corner, a club over there, no matter here I go, in a swear, in a bolada webo. In a bolada webo. Elizi na team up together. No matter tari ni yegbe, ari ni tan ari ni tan, only tan, only woman. They kill their husband. They frustrate a lot of our gallant men. Ikpe na ke na ya yo. Ya yo e na we dan, we rosho, e ya gbe ni akwa. E ya asle good yenye. E ya asle good nya. E ni mo kino ka mi dege na bana. Ni mo kino do bog wo wa wa good. Oso wa so be ya. E ye be ni ye be. E ra be ni. Oh. E ya mo me good o. E ye be ni ye be. Odo aso be media. Wa so media. E wa bo. E wa bo. Wa ozon, awa ozon, agadiame, agwa kwe, ahion kuta. E ba kin na wa kin. Ife ya gbe. Part 1 and 2. Ha he kwa. Yo we. Agbo ni. Inyo gwe. Adesu he, adese ke ho. No mani ho ya si. Oh mani ho ya si. Otun, wa no dio, wa wa eku. No we sini, wa wa eku. No sini pogi ba, wa wa eku. No sini pogi ha, wa wa eku. Wo pa. Omo no we wo ri ma, iyo wa ni e ri ma. E di je fi ma. Almighty ma. No ko we mo we ni no ri o igo. Ani ri ma. Isu e no be bi we la de ku. E ri ma. E ra pa kan onyo ri ma. Adesagbon. Nyo were. So upon all the gallivanting, genye, genye, ana change igba esen. So of here na we na we na hook. Umie mi nu pon we be do. Umie mi nu pon we be we bo. Umie mi nu pon we be we bo. Ukpon ma gan ko no banwa. Adesuhe to banwa. To we banwa we ma ju pon. Of here no we na see le what you. Agbe won. Agbe won. Your heart is so dark and you are putting on complete white. You are a dirty Okpomiliki. You are a dirty Ashiweke. You are a dirty Ekworo. You are a dirty Toto repairer. Sister Udin, but we are change igba sen ba agwalekia. Agwalekia house ekia. Ekia papilo we dey gwalo. Ekia papilo we. Ekia papilo is international. When I be locally get up be Champions League. E papilo no ga. Hey, are you boyo? Eke Papilo is international. It's number one, the champion. When not international, it don't be locally. What you any bad club or ever? What you international? All life like all day. All the way, Osimhen, he can score. Galatasaray number one champion, the striker. Eh, Papilo, hey, your boy, only way to go. Papilo, where you little digby or waking up or waking up. Abi sai we tabule. Oh, we are going to let it do. Yeah, what's the you are going to go? Yeah, you are going to go balonga. I go by our quarry one woman. Oh, Papilo, to walk again. Oh, Van with Europe. To walk again. Oh, tell you, sir, when they get you are, yeah, I could be a go.